Kamel, les internautes akken ma tellam, ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa lfaḍur-nwen. Ass-agi-ni, ad neffeɣ ciṭuḥ i le sujet, tikkelt iɛeddan neẓra-m nehḍer-d cwiya ɣef l'épidémie, tikkelt-agi ad nehḍer, ad nekcem cwiya ɣer l'histoire. Tikkelt-agi ad wen-d-hedreɣ ɣef yiwet la tribu i yellan lweqt, zzman aɣbir akken i qqaren. D nettat i d ssebba i d-nleḥq ar wass, i d-nleḥq akkit les problèmes-agi i yellan akka deg ddunit actuellement. D acu i lɛalaqa i tesɛa d l'ordre mondial-agi, nouvel ordre mondial-agi-ni, atan teslam-as akkit, ulac lǧens ur yeslin ara yisem-agi nouvel ordre mondial, d acu-t, ansi d-yekka. Bon, ad nekcem le sujet. Yiwen lweqt akkenni, en septième, huitième de notre ère, tella yiwen akken lǧens qqaren-asen les Khazars. Lǧens-agi, les Khazars, neɣ les Khazars s taɛrabt, neɣ s l'anglais, les Khazars, daɛnu, normalement, i sen-qqaren. D yiwen lqum xulfen akk i ddunit kamel. Yiwen lqum ɛebden cciṭan, ɛebden Baɛl. Baɛl, ma Bible, Lucifer, Lucifer i as-neqqar nekkni, neɣ cciṭan. Win yeqqaren-as Baɛl di teswiɛt-nni. Wigini xeddmen les rituels bac, tusma akken ad sɛun, akken ad sɛun lqewwa, ad sɛun adrim, ad sɛun les richesses. Xeddmen-as iseflan i cciṭan. Nutni d Ṛebbi, walan-tt ɛebden-t ccɣel n Ṛebbi. D Ṛebbi-nsen, yeɛni, akka ara d-nini. Xeddmen-as iseflan, ad ṭṭfen lṭufanat, ad ten-nɣan, ad xedmen deg-sen ayen n diri, waqila nnan-d qqaren-ak tessen am ulawen-nsen, ad xedmen idammen akk, et cetera, ad xedmen akken. Kra dagi bac ad sɛun les richesses, ad sɛun lqewwa deg ddunit. D'ailleurs, teqwa la tribu-agi mliḥ, mačči la tribu, la nation-agi, Khazar, teqwa mliḥ. D'ailleurs, ccɣel-nsen ḥaca ayen, ḥaca takerḍiwin. Ad zewren i lɣaci, ad ruḥen ad sen-kksen arraw-nsen, les tribus, ad sen-kksen arraw-nsen, xeddmen les rituels yes-sen, tilawin-nsen znuzuyen-tent, ttekksen-asen ddewbat-nsen, ttewten lḥaṣun tigerrujin. Sina après, asmi kumasin lɣaci-nni yenṭerren akkenni zik-sen, kumasin ttcekkin akk i sslaṭen-nsen, ttcekkin akk tmura-nsen. Am teswiɛt-nni Rrus meqqret mliḥ, teqwa mliḥ, iḥkem-itt imar n tsar-nsen, u le nom-ines akk di teswiɛt-nni, wellah ma ẓriɣ amek akken isem-is, après ad wen-d-nxemmem isem-is. Yefka-yasen-d un ultimatum, iɛlem-asen-d bac ad qeɛden iman-nsen, yenna-yas ilaq, bac ad tqeɛdem iman-nwen, ilaq ad tkecmem ar kra n ddin. Iproposi-yasen-d gar le judaïsme, le christianisme, tineslemt, bac ad kecmen ar ɣur-s. Ṭṭal nutni qeblen ad kecmen ar le judaïsme. D'ailleurs, mačči d le judaïsme i sen-yellan deg ddin, d kra n ddin i sen-yellan deg ddin, nutni la ddin la lmella, nɛawen ɛebden cciṭan. C'est un couvercle kan, l'acte politique, amek ara d-nini. Deg l'histoire n ddunit, c'est la première fois i yekcem lǧens f tikkelt ar ddin, iɛawed zeɛma ddin. Netta mačči la Torah i ṭṭfren, c'est di teswiɛt-nni i d-yennulfa ltirmud-agi, ad tafeḍ-s ltirmud-agi-nni, d netta i ṭṭafaren, xelḍen le païanisme-nni, kumasin xeddmen toujours, yeqqim kan akkenni, xedmen leqwanen-is, d isem kan ataya d udayen, netta mačči d udayen, akk ya ṣṣeḥ. Tura, actuellement, ad s-teffreḍ deg 90% n wigi, les sionistes-agi tura, c'est des faux juifs, c'est des juifs n l'Europe. Xḍan akkit, mačči des juifs sémites, wigad i d-yeffɣen, amek ara d-iniɣ, deg Isṛayil, Yeɛqub, Sayidna Yeɛqub. Xḍan akkit. 1% tura deg ddunit i yellan d-yeffɣen deg Sidna Yeɛqub. Le reste akkit, c'est des sionistes akkit, mačči des sémites. Bon, ma tarumarkim diɣen, lqum-agi-nni, actuellement, as-terreḍ tura les prix Nobel akkit, et cetera. D nutni akkit i yeqwan, akkit i yewwin les prix Nobel deg ddunit, xulfen akkit ddunit kamel. D lɛibad i yellan hors norme. Après sina, tura ad d-nuɣal ar sujet-nni, asmi s-neɛlem ttṣaren ar Rrus, uɣalen kecmen ar ddin, d le couvercle, bien sûr, ixemmen, mi kemmlen kan akken deg lexday-nsen, mazal kan leɛben cciṭan, sqiṭṭaɛen kan akken lɣaci, ttekksen-asen igerrujen-nsen, et cetera. Armi d 1200 de notre ère, 1200, yekker après, aṭalay, aṭalay Rrus, mačči d lqum ara yeṭṭfen deg ddin akk wagi. Iẓẓem-d fell-asen Rrus. Comme nutni sɛan les espions d agla-nsen partout, wwḍen-asen-d lexbarat belli atan ẓẓmen-d fell-asen, kkren rewlen akkit, rewlen généralement à l'Europe n lɣerb, Staline akk un peu partout deg Lalman akkit, de toute façon Staline akk deg l'Europe taɣerbit, même deg Rrus, diɣen Staline daxel-as. Sina, wigini tura, yal mi ara kecmen deg kra n lǧens, am akken i xeddmen zik, asmi sqiṭṭiɛen. Yal mi ara kecmen deg kra n lǧens, ad ṭṭfen win ara akren akken, ad ṭṭfen isem-is, ad ṭṭfen ddin-is, ad ṭṭfen kulci, ad kecmen tusma deg la place-ines. Lintiḥal ccexṣiya, amek i s-qqaren akken, et cetera. Ar ass-agi mazal xeddmen-tt. D'ailleurs, ɣef wayagi i d-innunfa tura les fonds juifs-agi tura, infiltrin le camp juif, deffir wakken-nni, kra imeḍqan infiltrin le camp chrétien. D'ailleurs, même tura tella, ɣef wayagi i d-yeffeɣ, amek i s-qqaren, judéo-chrétien. L'alliance judéo-chrétienne, d'ailleurs, d nutni i d-ixedmen l'État d'Israël actuellement, texḍa akkit tarwa n Sidna Yeɛqub. Xḍan akk. D'ailleurs, même llan wid n ṣṣeḥ, seconde zone dinna ɣur-sen, tusma les sous-hommes ɣur-sen, ur sen-fkin akk lqima n dagla-nsen. Bon, ad d-nuɣal ar sujet n dagla-nneɣ, toujours aql-aɣ nettkemmil zik. Chaque, neɣ lqum-agi ara kecmen, ad ṭṭfen l'identité-ines, ad ṭṭfen l'identité n tmurt-nni, ad ttinfiltrin après lḥala. D'ailleurs, gren-d limin, tusma ayen i sen-ixdem akken ttaṛ n Rrus, les États-nni nniḍen, ad d-rren ttaṛ-nsen. Ma deg ddin, ilaq ad mesxen ddyanat, ad rẓen ddyanat yellan, ad rẓen judaïsme d amezwaru, qqlen atan le christianisme atan rẓen totalement. Tura atan bien sûr uɣalen-d ar yinselmen. Tura wigini, asmi i ḥalen iman-nsen deg l'Europe-agi n lɣerb, kumasin xeddmen tikubbaniyin-nsen. Tura l'histoire meqqret, mačči d ayen awen-d-ḥkuɣ akk deg yiwen d résumé kan i d-xedmeɣ dagini. Après sina, ur d-ḥkuɣ amek déjà 100 sna i wten ad kecmen i tusma Legliz ad ttinfiltrin, ur ufin ara, armi d-teɣli l'occasion yiwet tikkelt, ceggɛen yiwen qqaren-as, d'ailleurs d win i ixedmen ayen at deg les guerres-nni, amek i s-qqaren, les guerres-nni, guerre civile-nni-nsen, d'ailleurs netta i tent-id-isekkren, asmi i xedmen lgirra contre royaume-nni n Legliz imar-nni, wagini i isebdden akkagini di teswiɛt-nni, wigi, les Khazars-agini, qqaren-as Olivier Crowell. D netta i d-isbedden bac ad ineɣ le roi Charles Premier, imar-nni di teswiɛt-nni, armi d asmi xedmen la révolution-nni, la révolution-nni i xedmen en 1642, 1651, i tella la révolution-agi-nni. Dinna rẓan asmi nɣan le roi-agi n Legliz, Charles Premier-agi-nni, ṭṭfen après le monopole dinna. D'ailleurs, imar-nni i d-inunfa, i d-krин la Cité de Londres, la capitale bancaire-nni n l'Europe, di teswiɛt-nni, la date-agi-nni, imi nɣan le roi-agi, infiltrin la royauté n Legliz. Même l'emblème di teswiɛt-nni, ẓer l'emblème n Legliz uqbel asmi llan les rois-nni n ṣṣeḥ n Legliz. Sɛan sin yizmawen i sɛan. Après, remplacin-ten f sin les dragons. Sin les dragons. Après, bac ad nkemmel l'histoire-agi-nneɣ, ilaq ad s-nexdem les étapes, tusma ad s-nexdem lḥelqat. Aql-aɣ lḥelqa tamezwarut, aql-aɣ d résumé kan nexdem. La prochaine, tusma, épisode, ad d-neḥku amek i kecmen la Bavière, amek i d-kumasin dinna deg Lalman, amek i infiltrin les francs-maçons, deg win iṣambur-nsen, amek i infiltrin dinna, de toute façon, ad nehder amek i s-neqqar akken, les chevaliers de Templiers, amek i xedmen diɣen, amek i d-tewweḍ la Révolution française, et cetera, amek i infiltrin Imrikan. De toute façon, ad d-iniɣ bqa ɛla xir, ṣaḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen, ɣur-wet ad tettum, ilaq ad ɣ-tɛiwnem, ad tabonnim ar la chaîne-nneɣ, ad txedmem diɣen like, ad txedmem l'encouragement, ad wen-d-iniɣ.